Yeah. 너무 무섭다 진짜. 오, 이렇게 빠를 수가 있어? 오. Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit. I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. 잘 보냈습니다. In a way that's how it's supposed to be. 온천으로 몸을 녹이러 갑니다. 사람 많다. 제일 간 데가 어디지? 스쿨버스 너무 귀엽다. 클리어런스 봤는데 썩 별로였어. 예티 진짜 많다. 아 오빠 우리 옛날에 이런 거 사고 싶어 했잖아. 이거 스댕 색깔 기억나? 이거 스댕? 뭔 소리야? 사람 많은 거 봐. 아니 2003 오늘은 어떤 걸 이렇게 있네 오빠. Yes. We'll just have to get them all out, scan them individually. 네. Turner Village to Fatigue. Hello, bonjour. Hello. Hi. Oh yeah, so we made a reservation. Okay. Do you know what site? D6. D6. 오늘은 호텔인. 문명에 젖는 날. 이게 문명인가요? 갈까요? 오빠 Is this authentic? 너무 깨끗한데? 괜찮다. 미쳤다. 일단 빨리 전기랑 히터를 찾자. 오늘의 숙소. 오텐틱이고 사이트는 D6번이에요. 그리고 저녁 준비 중. 누룽지랑 부대찌개 끓여 먹고 여기 소시지 야식 먹을 거예요. 그 맥주도 6캔. 로컬 비어로만 담아봤어요. Don't wanna be a one-man woman. Got me stranded like a boat in the sand. Just the thought of not spreading my wings drives me crazy. 또 썰어서 하는 거. 와, 그리고 뚜껑 한번 걷고요. 아, 라면. 라면 넣을까 지금? 너? 라면까지 투어. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at. 여기서 원하는 만큼 나무를 가져가면 됩니다. 다 두꺼운 나무들이어서 도끼가 없으면 좀 얇은 나무를 찾는 게 관건이에요. 괜찮은 나무 있어? 얇은 거? 아주 또 좋은 나무들이 또 발견됐지. 까침.
한국에서 가져온 커리랑 커피 마실 준비하고 있어요. 콜라 한 잔 딱 먹으면 맛있겠다. 갖고 와. 미니 코크여서 부담이 없어. 저 뭐야? 까만. 우와. 저, 죽겠다 보니까. 저 우리 음식 먹으면 어떡해? 그릇에 있는 거? 그냥 멋있어 찍는 거 같은데 저 사람은? 어디 가시나요? 아파폴. 아니 근데 여행하는 내내 뭔가 쿠션이랑 입술 하나로 버티니까 선글라스를 못 벗겠다. 아, 여기서 먹고 가자. 어머, 얘는 너무 뭐야? 너무 귀엽다. 안녕. 라면이랑 고기랑 맥주 와인 그리고 윙드 하고 물망.